madam, misie, bonzour, bienveni dan sa edision la. Anou get bann tit. Azordi, se Chittirai Kavedi ki mark pou la premie plenn linn kalandriye tamoul, finn ena lapriyer dan tou bann kovil pei. Minis de bann zafer etranzer Zapon, Yamada Kenji, li aktielman dan pei e finn ena enn rankont avek Premie Minis. Azordi, zot pe partisip a forum dinvestisman Moris-Zapon ki finn koumanse a 17 er zordi. Kabine ministeryel finn pran not zizman spesial Sanm Tribinal Internasional Lalwa de la Mer le 28 avril konsernan etablisman enn maritim internasional ant Moris ek Maldiv dan larsipel Chagos. E deor dan Zapon, finn ena enn seism magnitid 6,3 ki finn fer enn mor ek enn dizenn blese. Mersi, madam, misie, pou ou latansion dan sa zournal la. E zordi, se lakominote tamoul ki pe selebre Chittirai Kavedi, ki fer pandan la premie plenn linn kalandriye tamoul, enn gran moman ferver, piete ek sakrifis. E zisteman, nou lekip tournaz pe amenn nou dan lenor pei e dan Quatre Bornes, kot nou pou swiv deroulman Chittirai Kavedi. Donk, larezi fer mwa sign ki nou pou revinn enn ti moman apre avek sa reportaz Chittirai Kavedi la. Finn ena enn tet-a-tet ant le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Minis Deta de Zafer Etranzer Zapon, Yamada Kenji, an sa vandredi la, dan Flic en Flac. Bann de personalite, zot sir plas pou partisip a forum dinvestisman Moris-Zapon ki finn koumanse a 17 er. Sa rankont la pou pran fin ozalantour 20 er 30. Yamada Kenji, li pe diriz enn for delegasion, enn vintenn dimoun dan lil, esansielman bann investiser ek bann biznesmenn. Zot pe prospekte plizier sekter loko kouma lapes, laot teknolozi ou ankor Por Fran. Zapon konsider Moris kouma enn platform investisman ideal pou penetre kontinan afrikin. Delegasion dafer zaponez pou ena egalman plizier interaksion avek lakominote biznesmenn lokal pou bann oportinite investisman dan Moris. E bizin rapel ki sa mision la, li pe pran fin demin. Ena bann esanz bilatero ensi ki lapromosion de bann relasion dafer ant Moris ek Zapon ki touzour o ker de zot vizit dan Moris. Enn trantenn reprezantan dan sekter piblik ek prive zapone finn rankont minis de bann zafer etranzer, Alan Ganoo, dan siez de so minister dan Port Louis, an sa vandredi gramatin. Zot finn ena, zis apre, enn vizit kourtwazi a la State House a Réduit. Ladelegasion li dirize par minis de bann zafer etranzer Zapon, Yamada Kenji. Anou pran not asterla de bann desizion plito kabine ministeryel ki finn pran not zizman spesial, bann sanm spesial Tribinal Internasional Lalwa de la Mer le 28 avril konsernan etablisman enn maritim internasional ant Moris ek Maldiv dan larsipel bann Chagos. Kabine finn osi agree lasignatir enn lakor ant Minister Lasante ek Tata Memorial Centre dan Lind pou ofer bann tretman a bann pasian ki soufer diferan form kanser e ki pa kapav trete dan Moris. Nou koz asterla sa bann partisipan ek bann gagnan 13em edision Indian Idol. Se enn konpetision sante indien. Zot finn ariv dan Moris gramatin, zot pou lor lasenn dimans dan sant Swami Vivekananda dan Pailles. Se enn inisiativ Spell Media Group an partenarya avek la MBC. Nou get sa reportaz. Rishi Singh, Bidipta, Senjuti Das, Mohammad Faiz ek Sonakshi finn vinn Moris zordi gramatin. Se lekip Spell Media ki finn akeyir zot a laeropor. I heard that Mauritius audience is Nou finn tann dir piblik morisien, zot bien melodie e nou vreman antouzias a lide ki nou pou kapav konekte avek zot tou. Connect with them. I'm super duper excited to, like, meet all of you and Nou at pou zwenn zot tou e pou sant pou zot. Smell, it's a big thing for me, so I'm very excited. I'm very excited to enjoy Mauritius. Nou finn pran konesans de lasplander de Moris e nou tre antouzias a lide pou vizit li ek nou pou ofer zot enn bo spektak. So this is our first international show after Indian Idol season 13. Se nou premie konser depi Indian Idol. Nou finn tann dir ki piblik morisien tre melodie e nou boukou kontan de sa. And their musicality, so we are very much excited for this. We have very exciting performances. Vinn zwenn nou, nou pou amize ansam e nou pou fer zot tou vibre. We will have fun and we will rock. Dimans 7 Me, pou ena enn konser a SVICC Pailles. Se Spell Media ki finn organiz sa konser la an partenaria avek MBC, enn sware ki bann amater lamizik bollywoodienn pa bizin rate. جو تم نہ ہو، رہیں گے ہم نہیں، جو تم نہ ہو، رہیں گے ہم نہیں، نہ چاہیے کچھ تم سے زیادہ، تم سے کم نہیں۔ Kouma mo ti pe dir o debi de sa zournal la, zordi lakominote tamoul pe selebre Chittirai Kavedi, ki fer pandan la première pleine lune kalandriye tamoul. E dan sa reportaz la, nou permet nou dan lenor e osi dan Quatre Bornes, kot nou pe al get bann lapriyer ki finn deroule dan bann diferan kovil. Reportaz. Chittirai Kavedi finn selebre zordi par bann devo Muruga. Sa fet la mark premie plenn linn kalandriye tamoul. Ti ena lapriyer inpe partou atraver lepei, kom isi o kovil Bellevue Morel Balasubramania Temple Society, kot bann devo finn partisip a enn prosesion ziska kovil. Nou pran mintnan ladireksion Siva Subramania Temple, osi koni kom le Kovil Montagn a Quatre Bornes. Sa kovil la, li sitie lor montagn Corps de Garde. Dan larout Quatre Bornes zordi, bann devo pie ni finn diriz ver le kovil, sinbolizan le semin difisil ver laspiritialite. Mo vinn fer kavedi pou kaz zanfan, pou zot reysi dan zot lavi e dan zot letid. E zot gagn bon lasante pou zot ariv pli devan. Mo dir dimoun, zot bizin gard zot karem avek enn leker sinser, avek determinasion, avek mem arder ki Murugaji ti ena pandan tou so bann batay, e ke lavi mem se enn batay. Me nou bizin pran sak difikilte de lavi kouma enn defi pou ki nou kapav sirmont li. Portan le kavedi ou le pal kodam, bann milie devo finn gravir bann santenn de mars kovil Montagn. Enn gran moman demosion e de piete. Dile ki finn porte par bann devo finn deverse sur le dieu Muruga. Kan sa dile la pe vers lor Muruga, mo bien kontan e mo gagn enn lot lemosion, enn lemosion ou larm koule. Muruga konsidere kom bondie ki inkarn lapwisans, lakonesans e lasazes. Sa bann pan la pe admir lafwa ek devosion bann devo ki pe fer laprosesion. Laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, de par lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Ala nou rezwenn. Les mo explik zot kouma pieton bizin fer dan sa lanvironnman la. Nou apel sa enn level crossing ou enn interseksion, akot metro, loto, motosiklet, bisiklet ek dimoun traverse. Aster la, ou pieton, ou bizin vinn ziska la, ou atann avan sa lalign la. Ou atann ou robo vinn ver, lerla ou traverse. Ou napa travers kan robo rouz. Tan ki kapav, res lwin avek metro kan li pase. Pou ena bann malin ki nek sote kouma enn metro ale, me mo kamwad, kapav ena enn lot metro ki pe vinn dan direksion opoze, lerla ki ou fer? Ah, ah, respe. Retour dan sa zournal la, nou al deor aster la, kot finn ena enn for seism ki finn frap lesant de Japon. Azordi, sa fer omwin enn mor ek 21 blese e finn provok bann glisman terin ek finn interonp tanporerman sirkilasion bann trin a grann vites. Bann responsab finn met an gard bann abitan kont bann posib replik ek glisman terin dan bann zour ki pe vini, me presize ki pena okenn risk tsunami. Nou res touzour dan Zapon apre, avek inpe pli bon nouvel aster la. Nou pe al dekouver enn mize, enn mize kot ou pou trouve ena zis bann panda, e se bann zimaz ki finn ramenn nou par nou bann koleg aletranze. Nou retourn dan Moris avek bann nouvel letan, avek sa kominike, enn kominike plito de la meteo pou Moris ki finn emet a 16h30 an sa vandredi 5 me la. Sitiasion zeneral, ena bann niaz ki sorti depi sekter lest ki pe inflians letan lokal. Bann previzion aster la pou bann prosenn 24 er. Mi kouver ek parfwa pou ena niaz pandan lanwit ek demin gramatin avek bann avers, prinsipalman a lest, o sid ek lor plato santral. E sa bann avers la pou kapav vinn modere par moman e pou ena bann brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal, li pou varye ant 18 ek 20 degre Celsius lor plato santral ek ant 22 ek 24 degre Celsius dan bann rezion lakot. Demin aster la pou ena letan ki pou inpe mi kouver dan lapremidi sirtou e pou ena enn tigit lapli sirtou lor bann oter. Nou koz tanperatir aster la, tanperatir maksimal ki pou varye ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 31 degre Celsius lor litoral. Divan lest-sidest a anviron 20 kilomet par er E nou koz leta lamer, lamer ki pou res for odela bann resif. E atansion pou ena bann oul di sidwes lord 2 met 50. Bann sorti an ot mer e osi dan bann lagon sid ek lwes, zot dekonseye. E bizin kone ki demin, leta bann lagon, zot pou ameliore tigit tigit. E sa linformasion siplemanter ki meteo pe donn nou azordi. Ena enn leklips lalinn, enn eklips ki nou apel penombral lalinn, e li pe demare a 12h12, donk li fini demare aswar. Sa leklips la, li pou termine a 23h33, donk 23h33, leklips lalinn pou termine. Sa fenomenn la, bizin kone, li pou vizib dan Moris. Mare pou ot demin minwi 35 ek 13h34, mare pou bas 18h47 ek demin 7h20. Soley pou kouse 17h45, leve soley demin 6h27. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC, sirtou enn bon komansman wikenn. Orevwar.